hi. Topa ompihna mimal kim a dingin thupi hi. Tuni-a i tel Lai Siangtho pen Judges, Thukhente ci-in ah, kamsangte hun a bei khit lian leh kumpi dong kikoih lo-in ah Israelte kikalah thukhente ci-in ah om a, tua sungah kumpi om lo-in ah Pasian in a banbanin a teel mite in ah thukhente, Kawlten တရားသူကြီး ci-in ah, Manglai ah zong judges ci pen တရားသူကြီး mah hi pah lel maw. Thukhen, ei a zong bel thukhente zong တရားသူကြီး mah hi mah, mah tawh. A yang a thu mawk khen pawlte hi lo maw, tua a gen nop pen တရားသူကြီး, a kisehte, a semte a cihna hi-in ah. Tua pen Pasian in a mi a na na teel toto hi. Tuni-a i gen ding pen kua tangthu hiam cih tak ciangin ah, Thukhente a lian 6na sungah om, dena i simsa sungah hi-in ah, galhanga Pasian in a na sap Gideon tangthu na hi hi. Gideon Topa na na sam a. Topa ompihna om kei leh i thungetnate Topa in hong dawng lo ding hi. Topa ompihna om kei leh i nasepnate a gualzo tawh kibang a, ahi hangin ah gualzo takpi lo thei hi. Mi tungtuang tawh kibang a, ahi hangin ah mi nuai-ah i om zawsop thei hi cih pen a gen nuam hi hang. Tua manin ah Topa ompihna kisam ngiat hi. Tua manin ah Gideon in ah, Topa, nang ompih cih pen koici thei ding hiam ci-in ah Topa tungah question mark dong hi. Topa in ah kong ompihna na theih dingin ah, hiah en pah leng bang gen hiam cih leh, nang kong ompih ding a, nangmah in mihing khat bang lelin Midiante, Midian minamte bup a cihna hi ve, na vat gawp ding hi a ci hi. Topan mi tampi kisam sa het lo. Amah ompihna om leh mi khat in minam a galte khempeuh a vat zo ding ci-in ah Gideon kiangah promise, kamciam na na pia. Ahih kei leh a ompihna na na lak hi. Ute naute, tuni-in ah zong Topa in ka nasepna, ka nuntakna ah hong ompih hiam cih pen i kisip ding nakpi tak kisam ding hi. Tua manin ah Gideon in bang gen hiam cih leh, tua bang ahi, tua ahih ciangin amah in, tu-in nong hehpih zawh leh kei tawh a kiho mipa pen nang na hihna lim khat hong lak in, ci-in ah ngen sese ve. En i ngen ngei hiam thei lo maw? Topan kei ompih mah e ci-in ah, a yang ompih le ompih lo zong tel mialmual lo a om tampi tak om kha ding hi. Gideon zong strict mahmah ci ni maw? Ahihna khempeuh ah hi siset ahih manin ah, amah hi sisetna ah Pasian vantungmi khat in amah hopih ahi ve. Den ciangin ah, a banin ah gen ni in ah, a hopih tak ciangin, Topa, tua nong hopih pen a kua hi mawk na hiam, hi mawk ta hi ve. Pasian takpi mah maw, ahih kei leh Kha Siangtho maw, Kha Nin maw cih thei nuam hi ta hi ciangin, Topa, kei tawh a kiho mipa pen nang na hihna lim khat hong lak in, ci-in ah Gideon in ngen ahi ve. Tuni-in ah zong mimal kim in ah thungetna hong dawng cih khawng ahi zongin, khat peuhpeuh in, Topa hong sawl hi i cih ding theih nadingin ah bang kisam hiam cih leh, Gideon in ah Pasian kiangah question mark a dot dan, Topa, tua pen nangmah na hiam cih pen dot ding a kisam. Gideon in zong tel dot mahmah. Bang hiam cih leh tu laitak ei mi sungah Kha Siangtho nasepna ci-in ah, Kha nasepna ci-in ah, ei ci le sa lunggulhna khawng, Kha sawlna suaksak khawng tampi tak om a, pawlpi sungah buaina a tuamtuamte zong om thei a, tua manin ah Kha man le man lo cihte sit ding kisam a, Hiah Gideon in zong aman ka laisai, vantungmi khat in hopih a zak tak ciangah, hi mah e, tua leh kua na hi, kua hi mawk na hiam? Nang tua hong hopihpa pen bang hi mawk na hiam? A lim in ah hong lak in ci-in ah na na dawh. Tua ciangin ah, hih khit ciangin ah bang gen nuam hiam cih leh, tua teng a ban themkhat khak pang ni in ah, tua panin ah Gideon in ah Pasian ahi lam tel ci ni maw, den ciang tuate a teisei in ah gen kik in ah, tua ciangah amah lungkim nai lo hi lai ve. Lungkim nai lo, ka laisai, Topa na hih takpi ei. Topa awza, Topa ahihna mu, ahi hangin ah lungkim nai lo in ah, amah le amah ki-et ciangin ah neu kisa lo a, bang, Pasian in den ah a kamciam pen, nang pen mihing khat lel bangin ah, mihing khat tawh kikim in ah gal khempeuh zo ding cih ciangah, a kingaihsut ciangah, hi theisa lo ciangah Topa mah dong kik, ahi takpi mah hiam ci a, a neu 36na le 37na in tun ciangin ah bel neu, a lian 6 sung teng na sim kik leu cian maw, tua i gen teng. Sia Pau in hong gen pong ven, ahi takpi mah hiam ci-in ah na sit taktak, na sit tangtang bo maw, na en kik bo maw. Kong gen ahi lopi khong kong gen khak leh hong theisak kik un la. Ahih leh zong, aw to, siapa gen hi mah ei ci-in ah, ciamteh in la, hoih takin ah na let kip pah ding uh a deih hi hang e maw. 36na, a neu 36na. Tua ciangin Gideon in Pasian kiangah, na gensa bangin keimah tha tawh Israel-te na hotkhiat ding leh, en in, ancilna sual tungah, sual in ah, suang pek ci-in ah Kawl lai ah maw. En sual tungah, ci in hi a sual ci ai teh. Sual tungah tumul lom khat ka koih hi. I photphot e. Tua ciangin ah bang pai hiam cih leh 37na, tumul tung bekah daitui omsak in, om in, leilak dang khempeuh a keu leh, na gensa bangin keimah tha tawh Israel-te ka hotkhiat theih ding, na honkhia thei ding, na honkhia ding hi cih ka thei ding hi, a ci hi. Pasian a to ci leng zong kikhial lo a, ahih kei leh Pasian kiangah to ci liang bel ngam maw cihna hi sam lo tua pen maw. Pasian tua bangin ah hong zak ni na hih leh a request dan suak ve maw. Pasian aw, tua ahih leh nong ompihna koici theih ding ka hiam? Huah, an gawina, an cilna ah sual, suangpek om in ah, tua lai-ah tumul hon khat koih ing ei. Tua ahih manin ah tua tumul pen zan thapai-a koih dingin ah, a zan sungin ah daitui kia dingin, a khel dan zong mah tawh, daitui kia dingin ah, a tua tumul tung bekah kia ding. Tumul bek kawt dingin ah, a kim a pan teng kawt vet lo ding hi se ve. A nget zong mah tawh a kheltat dan. Ci-in ah, mihing langpang pan hi thei lo ding cihna hi mawk ei ve. Pasian na hih leh tua hong lak in, a cih tak ciangin ah, tua zan ihmu, a ihmut tak ciangin ah, tua bangmah in a piang hi, a neu 38na ah. A zing ciang tho baih in, tho baih ci maw, nidangin tho baih lo dan ahi ve amau, ei dan pian mah maw. A zing ciangin tho baih in, a tumulte a tui suak a, a tumulte a tui suak a, a tui suk a, suak a bang hi lo mah tawh. Kawt khian ai ciang a, ken a tui a na khat ding cia. A tui suk a, hi mah, hi mah, kawt ai ciang a tui suk in ah, tumul panin tui hai khat dim a sukkhia hi. Cih pen bang a gen nopna hiam cih leh, a nget banga Pasian in lak a cihna hi ve. Tua ciangah a kim a pam teng pen kawt vet lo, daitui kia vet lo, a tua tumul tung lianah kia hi ci. Tua ciangin ah amah man nai lo in ah khat ngen lailai, Topa aw ci maw. Tua ciangin Gideon in Pasian kiangah, kei tungah hong heh nai kei in, hong heh kei in, tu-in khatvei bek, khatvei bek hong pausak lai in, kong thum hi. Tumul tawh hih khatvei bek hong sinsak lai in. A kikah kong thum hi ci-in ah, a kikah bang ngen hiam cih leh, tumul tung bek keusak inla, mundang lei khempeuh ah daitui omsak in, a ci leuleu hi. Kheltat dan mah tawh. Dena a masa a nget pen a lehbulh lian ahi ve maw. A masa a ngetna tumul bek kawtsak ding, Topan sem kawtsak, lungkim nai lo, a nih veina test leuleu. Topa, tumul pen kawtsak vet lo ding, a kimpam teng kawtsak ding, ci-in ah a nget ciangin ah a neu 40na bang gen hiam cih leh, tua bangmah in Pasian in tua zanin a hih hi. Bang hang hiam cih leh tumul tung bek keu a, mundang leitung khempeuh ah, keipi ka cih pen a tawm a ka at ziau maw, khempeuh ah daitui a om hi. Tuni-in ah en Topa ompihna koici thei ding? Ka nuntakna nang ken thei, koici thei ding? Nang koici thei ding? I theih nai kei leh Gideon dan a Topa a kisap leh sap kul, dot kul hi mai e. Upmawh a Topan ompihna in teh ci-a mawk ciak ding, mawk pau ding le mawk kalsuan ding hi peuhmah lo in ah, Topa ompihna i tel ding kisam hi, ute naute. I tel kei a le maw, ahi mialmual a pai ding in ah, a kician lopi hong suak ding ahih manin ah, tuni-in ah Gideon Pasian in kamciam a pia Pasian in, tuni-in ah nang le kei a kamciam hong pia Pasian hi. Gideon ompih Pasian in nang le kei hong ompih Pasian hi. A kilamdanna khat zong a nei kei a, ahi hangin ah i kilamdanna pen Gideon bangin ah eite in ah Topa nang nong ompihna koici thei ding cih i kisit nai kei leh tuni-in ah kisit ding. Topa kiangah i to ding kisam hi. Hih tangthu pen dena kong gen mah bangin ah Israel mite, siampite, kamsangte khit tak ciangin ah amau sungah siampi bel om, kamsang zong om veve in ah, ahi hang tuate in aana nei nawn loin judges ci-in ah thukhente dingin ah Pasian in mi pawlkhat na na koih in, na na teel in, tua a banbanin ah hong zang toto a. Hih chapter 6na maw, a khan lian 6na sungah, Thukhente a lian 6na sungah Pasian in ah Gideon hong teelna a hang. A neu 1na en leng bang ci hiam cih leh, Topa muhna ah Israelte a sia gamta uh a, Topa in Midiante khut sungah amaute kum 7 sung a pia hi, ci ngiat hi. Pasian pen itna nei Pasian hi. Israel mite a teel tuam hi. Ahi zongin Pasian in a thupiak, ahih kei leh a kamciam bangin a mite in a sep loh ciangin ah Topa na zah tuan lo hi. Gideon a kipat theih nading pen bang hi mawk hiam cih leh, Midiante khut sung, dena i simna Lai Siangtho sungah i et tak ciangin ah, Midiante amah khat bek tawh Pasian in ah a zo dinga a na teelna pen, a hang pen amau Israel mi khempeuh Pasian mai-ah ci ei maw, Topa muhna ah a sia gamta a cih ciangin ah, Pasian deih bangin nungta nawn loin, pasian dangte zui-in, bia-in, Topa a nusiat manin ah Pasian hehna Israel mite tungah tungin, tua ahih manin ah amaute Midian mite khut sungah kum 7 ci ngiat hi. Lai Siangtho sungah sagih cih pen amah perfect number ci-a Israel mite in maw, kum 7 sang zong a tamzaw na hi thei. Hihte in pil ta in ci a cih khop ciang ahi ta ve, sagih a cih pen. Tua manin ah leitung Pasian in bawl a, a ni sagih ni ciangin ah tawlnga cih ciangin ah, a tawlngak cih ciangin ah kicing ta e, hoih ta e, bangmah kisam nawn ken ci a cih ciang. Tua manin ah Israel mite zong tun pawh hihte ka itna teel ta in ci a cih tak ciangin ah Gideon a na sam pan ahi ve. I nuntakna sungah zong maw, ute naute, Pasian thupha i san tak ciangin, Israelte zong Pasian thupha a san tak ciangin Pasian mangngilh pahpah hi. Kilamdang lo. Israelte kum 400 val, 450 Egypt ah sal a tanna zong sal a a mat hi zenzen lo hi ve. Joseph Pasian thupha hong pia in ah, A sanggamte in ah sal a zuak in, a yang amah Pasian na na muang tiuteu ahih manin ah amah tungtawn pek panin ah Egypt gamah Israel mite a unau sanggam teng tua laitakin ah 75 pha ci ve. Amah a sap a innkuan teng khempeuh sam in, a yang a tua pen thupha sang Joseph pen tua laitakin ah kumpipa a muan mahmah, muang lua kisa in ah a sep ding khempeuh zong aman, kumpi na a sem ding teng zong aman a semsak in, a kumpipa in sem lo a, a na khempeuh amah a pia. Tua manin ah a mipih a sapihte pen lungdam lua kisa, ka laisai ci-in ah Pasian mangngilh lawh liang a a om tak ciangin ah Pasian in ah, no pen piang kei ci-in ah tua lai-ah Israel gamah, Israel mite Egypt gamah sal kum 450 sung a na tanna tua hang ahi ve. Tua pen Israel mite Pasian in ah a teel mi hi napi in ah Pasian a mangngilh ciangin Pasian in na na zah tuan lo hi. Tuni-in ah zong pawlpi mite, thu um mite a kuamah peuh tuni-in ah tha i kipiak nop pen Pasian hong piak thupha i ngah tak ciangin Pasian i nungngatsat loh ding nakpi tak thupi hi. Pasian i mangngilh khak loh ding nakpi tak thupi hi. Pasian mangngilh loh, i mangngilh a leh Pasian in i mangngilh hun hun in ah tawlkhat salsuahna, tawlkhat haksat tuahna, gentheihna hong na pia thei a cih ahihna thu tuni-in ah a kiphawksak nuam hi hang. Tua manin ah Gideon Pasian na a sep theih nading ci ni-in ah Pasian in amah a teel theih nadingin ah amah i tangthu a background pen tua dan hi pah. Israel-te thumang lo, Pasian thupha a san pen Pasian tungah thuman nawn lo, cihtak nawn lo ahih manin ah Pasian in ah Midian mite khut sungah kum 7 a na koih khit ciangin ah Pasian in ah Gideon na teel a, a nuai lam, tua a kikal sung teng sim nawn kei ni-in ah, tua sungah bang gen hiam cih leh Pasian in ah kamsang khat sawl in Gideon kiangah va paisak hi ci hi ve. A kamsang min zong at lo, bang hiam cih leh tua lai khawngah pen kamsangte zong tua zahpi a kithupi ngaihsut khol lo in, a yang kamsang a pai tak ciangin ah Gideon kiangah hopih in ah, Gideon kiangah nang pen Pasian in hong teel hi a cih tak ciangin ah, a Gideon in ah, Topa aw, kong thum hi, Israel-te bangci hotkhiat zawh ding ka hi hiam? Hi mawk ahi ve. Dena i gen mah bangin ah Israel-te pen hauhna liatna sungah nuamsa in, makaite thu zong mang nawn loin amau hih a sak bangin a kalsuan tak ciangin a vekin ah kithutuak nawn lo ahih manin ah Midian-te khut sungah a vekin ah saltang in ah om laitakin ah Pasian kamsang pa in nang Pasian hong deih hi a cih tak ciangin ah ka laisai, Topa'n hong deih ding kei bang hi lel ka hiam hi mawk ta hi ve. A neu 15na, 16na en leng, en in, Pasian kiangah, Manasseh minam sungah keima behte, Manasseh beh sung pan ah zong amau, amah i pute pen a hat lo pen hi a, a hat lo pen hi a, ka innkuan sung panin kei a neu pen ka hi hi. A ci hi. Hih pen confession. Gideon in ah Topa mai-ah a tun tak ciangin ah, Topa, kei bangmah ka hi kei ve ci-in ah a kimuhna khatna i kiphawksak hi. Ama hihnate Topa mai-ah sung ngam hi. Tuni-in ah zong mimal kim in ah Topa mai i tun tak ciangin ah, Topa, kei bang hi lel ka hiam? I hihna bangbang Topa mai-ah i kipulak ngam ding thupi hi. I mawhna, i khialhna, i ginat lohnate Topa ci-a, Topa mai-ah i kipulak ding thupi hi. Bangzah ta in neu mah, bangzah ta in gina kei mah ta se leh, Pasian in tuate na na thupisak lo in ah, Pasian in a zat nopte a zang ahihna hih lai munah kimu thei hi. Manasseh minam sungah zong ama behte pen a hat lo pen, Israelte makaih ding cih pen, tua huna galkap ahih kei leh kumpi ding cihte pen a hat mahmah, mi bangzah hiam khat pen ai cia a vik ziau a, a na khat zo dingte mah kumpi a kiteel ahi ve. Kawlgam zong nidang a kumpi hun lai tua bangmah ahi ve. Kumpi sem dingte pen hat ding, siamna tuamtuam neih ding cih khawng hi mawk ahih ciangah kei ko beh thu pen Israelte zong na siang zat mahmah hi ding ahi ve maw. Hih lai-ah a teci panna ko beh pen Manasseh beh hi lai. Manasseh beh cih pen amau Israel mi sungah a neu pen a koih namte hi lai. Tua a neu pen sung pana zong amah neu penpen hi lai. A innkuan uh a behte gina lo, a hat lo pente hi lai. Tua sung pana zong amah pen a unau lakah a neu pen hi lai lai ciangah amah sang a neu zaw ding khat zong om nawn lo dan in ah, hi thei kei ning a ci ahi ta ve. Tuni-in ah i nuntakna ah mihing muhna ah gina kei mah ni. A neu pente sangin zong neu zaw mah ni. Ahi zongin ah tuni-in ah Topa in hong zat nak leh Topa in ah mi thupi in ah hong bawl thei ahi cih pen tuni-in ah hong pulak nuam ka hi. Tua i hih theih nadingin ah Gideon bangin ah Topa aw ci-in ah i hihna khempeuh Topa mai-ah i sun ding kisam a, Topa mai-ah Topa bangmah hi keng i cih theih ding kisam hi. I kam bek tawh gen kei ni, i lungsim takpi tawh sun ding nakpi tak thupi hi. I lungsim takpi hi Topa in hong et pen. I lungsim takpi tawh Topa mai-ah i cih kei leh maw, khat veivei kilawmsakna kigen in, a hiangah i lungsim pen na kikhel lo ahih ciangah Topa in tua pen za thei lo, Topa kiang tun thei lo hi. 16na, tua ciangin ah Topa in amah kiangah, nang kong ompih ding a, nangmah in mihing khat bang lelin Midiante na vatgawp ding hi, a ci hi. Dena i thubulphuhna Lai Siangtho hi a, tua bangin ah Topa mai-ah a kiniamkhiat tak ciangin, a hihna bangin ah a kipulak khit tak ciangin ah Pasian in kamciam pia a, nang kong zang ding hi, a ci hi pah lel. Tuni-in ah zong Topa ading i ki-ap tak ciangin step masa penpen ah i hihna bangbang Topa mai-ah sit lo a, i hoihna pulak ding zong om kei phial ni maw. Hih Gideon bangin ah ka laisai, niam mah ing, neu mah ing, Topa ci-a Topa mai-ah i ki-ap a leh Topa in hong dawng ding hi cih pen hih lai-ah Gideon i nuntakna tungtawnin ah tha a kipia nuam hi hang. Tua ciangin ah Gideon pen lungdam, a lungdamna hong kipanin ah a neu 18na bang gen hiam cih leh, kong thum hi, tua Topa vantungmi tawh a kihona munah a kiho khit ciangin ah bang gen hiam cih leh Gideon ah, kong thum hi, letsong puakin nang kiangah hong pai-in nangmah mai-ah kong koih mateng hih lai panin na paikhia kei in, a ci hi. Tua vantungmi in ah a hopihna mun, tua lai munah a hopih khit tak ciangin ah Topa in kamciam piak ciangin lungdam lua mahmah a, laisai, tua bang ahih leh inn ah va ciah ning in ah, letsong khat va la ning in ah hong paipih kik ding hi. Nang hih lai-ah na om in, a ci, ci-in ah aman tua vantungmi kiangah, Pasian mi kiangah na na ngen a, tua ciangin ah amah in, nong tun kik mateng ka na om ding hi, a ci hi. Tua Pasian mipa in ah, tua bang na cih leh hih pah hong ngak ning, ci-in ah na na gen in ah, tua panin ah 19 panin ah simsuak leng, tua lai munah Gideon in bang paipih hiam cih tak ciangin ah, inn ah ciah in keelno khat go in ah, a sa tawh, tua ciangin ah silngo sawl loh moh bawl in ah tua pen paipih in ah, tua a mai a tun tak ciangin ah, tua a mai-ah tawsaw nuai-ah ci-in ah maw, tua tengah suang khat om in ah, tua tungah, tua vantungmi in ah tua tungah koih in ci-in ah koihsak hi. Letsong cih pen biakna, piakkhiatna ahi ve. Piakkhiatna. Tua lai-ah koih in ah, a koih khit tak ciangin ah, tua vantungmi in ah, tua ciangin Topa vantungmi in a khut sungah a ciangkhut dawn dawksak in, sa le silngo sawl loh mohte a su hi ci. va tahto maw. A suang panin mei piangkhia in sa le silngo sawh loh moh a kangtum hi. Hih pen Israel-te biakpiakna ah Pasian san le san loh cih pen tua van panin ah meikuang kiasuk in ah a mei a biakpiakna pen a kangtum a leh tua pen Pasian in ah sang hi ci-in ah Israel-te i biakpiakna a ngeina hi. In Elijah-te hih Baal kamsangte tawh a kidemna zong a kigen ngeisa ngei ding hi hang e maw. In tua hi, tua lim mah hi in ah, dena a toilet sawng i cih pen biakpiaknate mah, lungdam kohna biakpiaknate a paipih tak ciangin ah, vantungmi in ah a ciangkhut tawh tua a sa le a moh a sawn tak ciangin ah, a nuai-ah a kiphah suang panin ah mei hong kuang in ah, kangtum in ah Pasian in sang hi cih pen a muh tak ciangin ah, tua ciangin ama muhna panin vantungmi pai a mang hi ci. Tua khit ciangin ah Topa vantungmi pen hopih thei nawn lo hi pah lian. 21na en leng, 22na en leng bang hiam. Tua ciangin Gideon in amah pen Topa vantungmi ahih lam thei hi, hi pan e. Ciantakin a mu. Tel. Ka laisai Topa vantungmi hi takpi mah ve e leh. Allah, Topa Pasian, Topa vantungmi mai kituah in, Topa vantungmi mai kituah in ka mukha khin hi, ci-in ah dipkuat hi ta hi ve. Bang hang ai tam? Israel mite in ah Pasian mi, ahih kei leh Pasian mukha le si cih om ahi ve. Tua ahih manin ah amah pen ka laisai Pasian mi mu mawk ka ciangah si ding hi ta ing e ci-in ah, Allah bang hua tengah mah tawh in, ka laisai, ei pau ai leh ka laisai vantungmi mu mawk veng in, Pasian mi mu mawk veng in ci-in ah a dipkua in ah ka lai a si ding hi ta ing e a cih tak ciangin ah Pasian in bang na gen hiam cih leh, nopna na tungah hong om ta hen, lau kei in, na si kei ding hi, hi zen ahi ve. Amah ngaihsutna bel Israel mite Pasian a mukha peuhpeuh pen nidangah a si ahi ve. Topa, tua ahih manin ah Moses bangin ah Topa kong muh theih ding cih leh a el mah tawh a nungzang kilak hi ci se ahi ve. A hiang hih lai-ah Gideon in Pasian ompihna face to face a mu zen a muh tak ciangah pen ka laisai kei a si ding hi veng e a cih leh, Topa in ah hi lo, si lo ding bek tham lo in ah nopna nang tungah om ta hen. Tua pen Jehovah Shalom cihna hih Gideon i nuntakna pan ah hong piangkhia ahi ve. Jehovah Shalom maw. Tua ahih manin ah tua lai mun ah, tua ciangin Gideon Topa adingin biakna tau khat tua lai-ah lamin tua pen Topa in nopna ahi hi, Jehovah Shalom a cihna min a phuak hi. Ute naute, tuni-in ah Topa ompihna pen Gideon bangin ah i muh ding kisamsa hi. Tua hi kei leh maw, ei upmawh tawh, hong pi mah e, hong pi mah e cih dan khat a i kalsuansuan leh na na hi lo thei hi. Tua ahih manin ah Gideon mah bangin ah, aw Topa ompihna pen koici tel ding. Tuni-in ah i kihilhna Lai Siangtho sungah, a tangthu sungah a om mah bangin ah, tuni-in ah zong Topa ompihna i theih nop leh Topa mah kiangah mimal in ah thu nget ding, Topa na ompihna koici kitheih hong lak in i cih ngam ding kisam hi. Gideon in Topa kiangah a lungsim takpi tawh a dot tak ciangin Topa in ah lak takpi hi lel. Bek tham lo in ah Topa in ah amah telin Israel mite Midiante khut sung pan ah suahtak nadingin ah galhangpipa le thukhente in ah Topa in na zang hi. Tua ciangin ah, a tua teng tawh a man pah hi lo ai maw, ute naute. Amah process cih pen Pasian hong teel khin ta ci-a, nuam mah lam a diang a, lungdam kei ding hi na ven. A hiang in ah tua khit ciangah i sep ding zong i mangngilh leh hoih het lo. Pasian in ah Bang gen hiam cih leh, tua zanin Topa in amah kiangah, na pa bawng sung panin kum 7 a pha bawngtal nih la inla, na pa neih Baal biakpiakna tau phelin a gei-ah om Asherah milim phuk in. Baih lo ding ahi ve tua pen. Baih lo ding. Kua a? A pa a. A pa nasep, a pa biakna phiat dinga sawl hi zen ahi ve. Topa dingah i kalsuan ciangin maw, a beisa a i nuntakna sungah i theih ngei khempeuh pen i phiat kei leh maw, Topa na kimasa zo lo hi e, ute naute, tua i theih ding kisam. I pu i pate i ngeina, tua dan hi ve aw, tua dan hi ve aw, a ci tampi tak om kha ding hi. A diakdiakin ah, hih lai-ah Gideon i pa pen Joash ci-in ah, Joash a pa in ah, amah Israel-te mah hi ve. Ahi hangin ah, dena i gen mah bangin ah, Pasian pen lang nungngatsan in ah, Baal pasian a biakna ahihna hangah, hih lai-ah Pasian in ah Gideon kiangah sawl hi. Ute naute, tuni in ah nu le pa i hi a, tate i zongin ah i ngaihsut ding pen, tu laitakah i biakpiak pen Pasian takpi mah ahi hiam, ahih kei leh Baal pasian khawng peuh a bia khawng i hi hiam cih kingaihsut ding hi zen. I pate khangah Baal khawng a biakpiakna a zat leh, Baal biakpiakna cih pen milim biakpiakna nam khat mah hi a, Lai Siangtho sungah i et ciang milim biakpiakna cih pen bang hiam cih leh, leitung ci le sa, lunggulhnate tawh tua ngah ding bekah a sem biakpiakna hi zen ahi ve. Tua pen Baal biakpiakna pen tuni in ah Pasian in deih vet lo. Tua manin ah Gideon kiangah Israel mite suahtak nadingin a zat ding tak ciangin, tua Baal biakpiaknate, a pa in ah a lamsate khempeuh pen phiat ding sawl hi. Awl lo ding hi. Tuni in ah zong i nuntakna sungah mimal kimin ngaihsut a, Baal biakpiaknate inn sungah om kha hiam? Pasian biakna pen siangtho taka Pasian biakna hi a, dena Gideon in vantung mi in hopih tak ciangin ah, Topa aw, lungdam sing e ci-in ah, letsong ci-in ah biakpiakna mah lui a pia hi. Tua ciangin ah Topa muh tak ciangin ah tua lai munah meihal biakpiakna bawl leuleu a, tua khit ciangin ah Pasian in ah Gideon kiangah, tun kipan ding ahih manin ah na pa i nasepna Baal biakpiakna khempeuh phiat ding ci-a a sawl hi zen ahi ve. Asherah milim phuk in ci pah. Tua ciangin ah Gideon kithawi pah in ah, tua ciangin hih lai mun muanhuai, mun muanhuai dawnah Topa na Pasian ading biakna tau khat lam in. Aw, tua pen, tua khit ciangin maw, dena ciangin ah, tua ciangin hih lai mun muanhuai dawnah Topa na Pasian ading biakna tau khat lam in. Tua dena Topa vantungmi a hopihna a kizom lai, a suangte a ngeina ding bangin kuih in. Tua ciangin a bawngtal nih la-in na phuk Asherah milim sing tawh meihal biakpiakna pia in a ci hi. Vantungmi in ah Gideon kiangah a sawl hi ta hi ve. Tua a pa i bawl Baal biakpiakna lim a a koih sing tawh a kisui vive dan hi leh kilawm maw. Tua teng khempeuh la inla, a pa i bawngtal nih la dingin tua pen meihal biakpiakna tawh pia ding ci lai mawk ahi ve. Tua meihal nading pen bel a dang zang lo ding ah, tua dena a sing, ua Baal milim biakpiakna a kizang khempeuh pen tua hal tum ding ci-in ah. A cihnopna bang hiam cih tak ciangin ah, tua Baal cih limlim pen a veka siangsak, mei tawh hal cih pen, sing pen a veka hal tum ding cihnopna hi zen ahi ve. Tua manin ah Pasian nasepna sungah milim biakna tawh kisai ahi leitung ci le sa ngaihsutna, leitung hamphat nopna, leitung lungsim tawh kalsuan nopna khempeuh pen i hal tum kei a leh siangtho biakpiakna hi thei ngei lo. Tua manin ah hih lai-ah Gideon kiangah Pasian in ah, na pa bawngtal nih la inla meihal biakpiakna hong lui in a cih tak ciangin ah, aman zong ngaihsunsun kha lai sai ci-in ah Pasian sawl, dena Pasian tawh kimu khin ahih ciangin ah pen tel mahmah kha lai sai, Topa nang hi mawk cin ci-in ah tel mahmah ahih manin ah, aw ci sam in, ahi hang a, a ngaihsut ciangin ah lau veve, dipkua veve. Bang hang, a pa pen den a i cih bangin ah Baal biakpiakna siampi hi ngel ding ve, amah bawl ahih ciangin maw. Siampi hi ding, tua ciangin amau minam teng khempeuh pen tua biakpiakna a na na zuim khang mang khin hi ta ahih ciangin, tun amah tua kawmkal ah aman tua teng phiat ding ci mawk leng pen, ka lai sai hong that pen mah lo ding maw cih hi ta hi ve. Tua ahih ciangin aman ngaihsun in ah, sunin bel hih ngam lo. Sunin va hih leng lawmte in ah hong mu ding ahih ciangin, hong vat mang ding ahih ciangin, zan kuamah a phawk loh kal ihmut laitak ah amah va pai in ah tua teng khempeuh bawl. Topa sawl bangin ah na na sem. Tua ciangin ah, 34na, a nuai lamah simsuk leng maw. Den a 20 le cih khong panin ah pen tua a sepna teng, den a kong gen ding, a tawm a kong genna teng hi pah lel in cin maw. Tua ciangin ah 33na, 34na a tun tak ciangin ah Pasian in ah den a a sepnate thupha pia in ah, bangzah ciangin ah na khat hiam cih leh, lauhuaina om hiam cih leh, a zingsang ciangin den a meihal teng khempeuh a na khat khit ciangin, a zingsang ciangin a lawmte biakpiak nadingin a pai uh leh, a Baal biakpiakna tau teng khempeuh meikang mang khin om nawn lo hi ciangin bang hi mawk hiam cih a kan uh leh, tua Joash i tapa ahihna pen na na thei uh ahih ciangin, a pa kiangah pai in ah, na tapa in ah hih biakpiakna teng hal mang hi pen, tu-in ah i that kei leh ci-in ah, a tua leh a pa zong lunghimawh in, e hi mawk maw ci-in ah, a hiang Gideon in a pa pen a hih khempeuh a na gen khin, tua dan tua dan hi, Topa'n hopihna ci-in ah. Tua manin ah Joash in ah a mipihte kiangah, hih hen, tu-in aman Baal biakpiakna teng khempeuh langpang in ah hal mang khin ahih manin, tu-in Baal biakpiakna a om lai dingte na hih uh leh zong om un la, Gideon Pasian biakpiakna a zui dingte hi leh zong no lungsim na khensat un la, Pasian in thu hong khen ta hen ci-in ah Gideon pa Joash in tua bangin ah na na to. A na to pen tua ciangin ah mi khempeuh in ah a lungsim uh Pasian in hong heisak hi lel, tuate khempeuh damdam in ah maw, Pasian sawl bangin ah Gideon in a sep tak ciangin ah, tua lai-ah hih a neu 34 a tun tak ciangin ah Pasian Kha Gideon tungah hong tung hi ci ngiat. Amah in pengkul gingsak a, pengkul cih pen kimawk mut lo. Israel-te in ah galzawhna khawng a a mut bek ahi ve. Tua manin ah thuthak om tak ciangin ah, a pengkul om mut tak ciangin ah, amah a zui dingin Abiezer mite kisamkhia hi ci. A banbanin a simsuk leng hang, minam tampi takte khempeuh pen ama kiangah hong kipawl hi ci. Tua manin ah tuni-in ah i gen nop thupi pen, a thubulpi pen bang hiam cih leh, Topa ompihna thupi mah hi. Thupi lua hi. Topa ompihna lo tawh ei bangmah i sem zo kei ding a, Topa ompihna lo tawh eite ma i tun kei ding hi. Tua manin ah Topa ompihna i ngah takpi mah hiam? I kalsuannate ah Topa in ompih takpi mah hiam ci-in ah Gideon bangin ah i kisit ding. Gideon bangin ah Pasian a kisap leh zong Topa hong lak in i cih ngam ding thupi hi. Tua manin ah Late 34 sungah tang giatna ah, taste and see ci zen ahi ve, Manglai ah maw. Pasian hoihna ciam un la thei un ci ngiat ahi ve. Taste and see. Pasian hoihna ciamin thei un. A Lai Siangtho mahmah in sim ni maw. Ei a bel tua bangin na at kei in cian maw. Late 34, tawng 34na, a neu 8na. Topa hoihna sin un la, hoih hi ci-in thei un. Hi pah lian. David kumpipa in zong nak sin mahmah in tel mahmah ahih manin ah, hih Late sungah la in a na phuahna hi. Tua mah bangin ah, hiah Late 127na tang 1na bang gen hiam cih leh, Topa in inn lampih kei leh inn lamte nasepna a mawkna ahi hi. Topa in khuapi kulhpi hutpih kei leh khuapi cingte cinna a mawkna ahi hi, ci ngiat ahi ve. Bang hiam cih tak ciangin ah Topa ompihna lo tawh i sepna khempeuh a mawkna ahihna thu hih lai-ah David kumpipa in teltakin ah na na gen a. Tuni-in ah zong i nisim i nuntakna ah i nung lama i sepsate ngaihsun kik ni ni. Kawlte in ah a ye meya, a pha meya cih khat om ahi ve. Ei pau in khial leng bel a tui ngah lo, a hang ngah lo suak ve maw. In cih nopna bangmah ei a dinga phattuamna om lo cihna ahi ve. Sem kei, bawl kei, hanciam kei. Ahi hanga ei a dinga benefit ci-in ah profit, ei a dinga a tawpna bangmah om lopi cih khat hong suak leh a khiatna om lo. Tua manin ah bangbang i sem zongin i hihna peuhpeuh ah Topa in ompih ding kisam. Topa in ah hong kalsuanpih ding kisam. Topa in hong theihpih ding kisam. David kumpipa in ah inn lamte in a lam hang Topa in lampih kei leh a mawkna. Khuapi kulhpite a cingte in ah Topa in a hutpih kei leh amau cinna bangmah ahi lohna teltakin ah a na genna. Tuni-in ah zong pawlpi mi a neu a lian leh hih online pan a za ngai khempeuhte zongin Topa in kei hong ompih takpi mah hiam ci-in ah Gideon bangin teltaka i theih ding kisam a, David kumpipa in a tel mah bangin ah i tel ding kisam mahmah hi. Tua ahih naknak leh hih ah a neu nihna, Late 127 a neu nihna, zingsang tho baih-in gimpi a, nangmah na sepsa an na nek hakna zong a mawkna mah ahi hi. Bang hang hiam cih leh amah in amah a itte tungah a ihmut sung nangawnin a pia hi. Zingsang tho baih, gimpi a, nangma sepsa, huansa an na nek hakna zong hi zen ahi ve. An nek hak cih pen na sep hanciam lua. Ka maban hih teng peuhmah zo lai ning ci a hi in ah an bang nek hak zuzen a hi hang ci ahi ve. I hanciamnate a mawkna a cihnopna hi zen ahi ve. Topa in hong ompih kei leh, Topa in hong hutpih kei leh i sepna khempeuh a mawkna hi. Topa thupha i cih pen, Topa ompihna i cih pen, David kumpipa in ah amah a itte tungah a ihmut sung nangawnin a pia hi ci. Ihmut sung cih pen bang, nang sep khat zong om kilkel lo cihna hi zen ahi ve. Nang sep kul lo in ah Topa in hong pia thei a cihna hi zen ahi ve, ute naute. Tua ahih manin ah Topa hih theihna pen, Topa ompihna pen a thupi hi. Tuni-in ah Topa ompihna i ngah theih nadingin Gideon bangin ah i tel nadingin, Topa aw, kei hong ompih mah na hiam? Topa minphatna neite, music a tumten, Topa, tua ka tumtum, ka saksakte uh nang ompih takpi mah na hiam? Biakpiakna a pia mimal kim in zong, Topa, tuni biakpiakna nang ompih takpi mah hiam? I tel ding kisam. Tua i tel kei a leh i biakpiakna pen man nei lo ding hi zen ahi ve, ute naute. Man nei lo ding. Tua manin ah Topa hong theihpih ding pen nak thupi mahmah hi. Topa ompihna i ngah ding nakpi takin ah thupi a, tua mimal kim in ah i tel ding tuni-in ah a kideihsak hi hang. Tua manin ah Topa ompihna a ngah kim dingin ah Topa mimal kim thupha hong pia ta hen. Bek tham lo in ah Topa ompihna Lai Siangtho lui sung i et tak ciangin ah, dena i gen bangin ah vantung mi khatpeuh a ki-en in ah, ahi hang Pasian hehpihna lian mahmah a, tuhun a ei hehpihna hun sungah a suakte bang hampha citak a hampha. Bang hang hiam cih leh Topa hehpihna muh theih dingin ah a Tapa Jesu singlamteh tungah eite tang dingin ah hong khaina, tuma kum 2000 ahi hang, tuni ciang dong Lai Siangtho sungah a kimu thei dingin ah Topa in hong kilak hi zen ahi ve. Bek tham lo in ah a nuntakna eite dingin ah hong pia in, a pumpi sat khamin, sat zanin, a sisan eite dingin ah hong buakna tuni-in ah teci manpha penpen hi a, tua phawkna tawh zong Topa ompihna tuni-in ah a zang ding hi hang. Tua dingin zong mimal kim hong zawn nuam ing. Topa in ah i genna Topa kammal khempeuh a za ngaite lungsim ngaihsutna sungah a pung gah pha theih nadingin ah lei hoih bangin ah Topa in ah hong puahsak inla thupha hong piaksak ta hen. In ah nekkhawm lut ding hang a, nekkhawm sungah i lut theih nadingin ah i vekin ah daitakin om ding hang a, i phot ei maw, bangmah hih kul lo. In ah Mangpi maw, Elia Lian in Topa min phatna hong nei ding ah, in nekkhawm i lutna bang hang hiam cih dong a la in ah hong gen kha in um ngel ing in ah maw. In tua Topa min phatna lungngai in ah nekkhawm lut dingin ah hong zawn ing ei. In Lia Lian khutbetna tawh muak in ah Topa nekkhawmna i vekin ah lut khawm ni.